Puja aphrang aphrang piji ta ho, Diwali aphrang aphrang pi, halahai nangparju nangnelo. Arat atum lupikpik nangchijordun-etpo lahai arat atum ke, lahai longle phelang ke. Sitame laso a-solar project along non dak nangdokokpo Hanse arong ason do, hadak Men Tisso asor ason do, Bonglong asor do, ha Sam Teron asor do, ha Amri Rongpi, lahai arong amokha, hoi longle jor pute arleng the atum ta ningjebomlo, border asor longle jor. Lata ahoklo ti, jor atum jorlo. Sitame ante a-solution aphan chingvai nang, kejorji atum ta dolang mati, kejor kangtungte atum ta dolang mati. Anke non relocation a-program, resettlement a-program ta thangta dengde. Border Karbi kave kali jo, CCI ke kopilo, 1971-72 aningkan cement factory vandet aningkan ajoine ke Bokajan MAC ke ingbochoklo bo. Nambor asa bagan dokok ajoine Deopani homosti ke bang hatot damjuilo bo. So nangthaksi ha nok akheti ajoine si ha kiba Kheroni nat ke halahai jitu Kopili pen Amreng ke kedamjuilo bo. Non dak Borjan ta non last lo. Surjya Rongphar sar alangli baha kethenei abang lo, alangli thurplutlo, haidetlo, non ningkan pho aphi ke ladak ke solar project kevanglo te, non ateng Karbi kevan, Karbi kepa-ongji a-program dengde pulote lake bang hatot dampo. Swabhavik lo. Athe lahai bhari bhari a-corporate atum nangkangniji along ke lake ultimately a-technician pen atum pen chenglok engineer kadokave ke arleng det chepador edun-e mati. Lahai a-program along ke, solar project lahai along ke. Lake bahar pensi vangpo. Dak a-society nelitum la-an leke thek kere kedo-ok a-percentage kalilang je nelitum irai chichini-et pen nelitum arjap vek thekpo pu a-capacity avelang. Pini arni nanglitum lake sisi nangron krai krai. Chiklo ejon nangtheklonglelo, hor ejun la ko pen chenglo di. Di bhai di. Hor kejunsi chepo. Malo karjap thupo. Adaito ke council atum ta nang-endunlo, ilitum a-society a-structure, ilitum a-backbone avelang. Non amat ke. Lahai corporate along nangkedengdunji aphan Khatkhati arat, Lahorijan arat, Amri Rongpi arat, Bey Arong asor arat, nelitum a-capacity avelang. Bang hi-fi a-technology si vangpo. Laso along nelitum ke a-lifestyle masi han chojorchot, theng chojorchot, hor chojorchot. Laso lifestyle kosonsi bahari a-city along nangche-adjust dunpo. Po lahai arat ke la lake sisi nanglitum akeronji along, lahai poisa che-enpo ha, DDP Dillai chiri isi 23000 alongle chonam unpo, hopu dokokpo, Nagaland border pen katchet, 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 mo neli mata nangli hem athenno alongle si nangchonampo, nanglitum alongsi neli ta vangjui. Jo lasonsi manpo, lasi mo arnisi ke nelitum sonson akarjap kangtung atum ta arjap bang avedetpo. Lasi longle phelang alam ador ilitum chini pakani, a-value ilitum chini pakani. Lasi keningje dopiklang seta strongly pini arni duita message isi abang ke la RSN alongle, dak pini arni RSN puta alongle kali. Pini arni amuka nangli hem asor amen kopu meng? Sarbura Ingti, lapen ke Sar-et Teron, pini arni ke asopo Boson Teron lo, pu Kisan Ronghang abong, Khelan Ronghang lo. Alanglitum la longle amalik pu Timung sangho pu Bey sangho. Longle amalik atum abang, amen abang chitha buhi along halat tu so ajen atum amen ingthan nangpo athe alanglitum ke voter ID la Dimapur si do. Chiri pharo pho longle dokhol lo, chiri pharo isi apatta kosonsi komat akehoi ketheknei akereset abangsi pidet mati. Voter ID an ke at least langnei. Dak a-voter ID ma kali ma. Lasi non abang ke festival pajut sinang. Seta festival jutje ko. Mane abang ajo 12 baji jordet na pu. Poisa cho-endet na pu. Amatsi nelitum abang ke pini arni strongly isi a-message lo. Lapen la-an light che-en nangne pirthe ke. Ja akeheno atum ta do pulote akeme ke kematha atum ta dolang. Lapen ke akeme o-o le nelitum kalidet pusita chepame ponbom, chepangthir ponbompo, klem ponbompo, la-an sususi rat aphan ta pachini ponbom, ja ponbompo, je Nagaland border along ta bhari bhari arongsopi saide. Lahai arong abang ke nelitum kedamtang arong. Ha, dak pen 2 kilometer non ta solar project adung Dok Ingti arong pu, laso Dok Ingti atum ke Paklangso nongvan si dolo pini arni. Dak pen chi-ophrup si damlo. Kaniachik pu latum ta do, latum ke pini arni ha rong plimplam si dam-etlo. Dak Amri Rongpi asor ta do, khotomlo, dak pen chi-o-etlo. So nangthaksi pini arni asap sap arong dolang, Surumanthi ta chi-opo so ateng te. So ateng te Bongrung asor ta chi-odetpo, Nothong asor ta chi-opo, Rongkhelan asor ta chi-opo, Tokbi asor ta chi-opo, Longkathar asor ta, Karagaon asor ta chi-o-etpo. Athe ili ke ekdom mane comfort zone alongsi kedo kangtung atum itum akhei atum ke. Kachebohong nai angdeng along chebohong nai he. Seta isi abang ke choro meme abang ke pini adap si neli laso alam nangchini, amatsi neli ning chirokhai ne pensi nanglitum media jirpo atum nangchehang nangkok. Adap neli walking vanglo, hem pen 3-4 kilometer lang dak ho. Dak alam akam non lom customer nanghelat, put ti kuli Langroi Parai pen pu akhobor longsi neli dak hutpus aphansi pu nangjuibom juibom ma alanglitum dak Karbi hem ma kuli pulo, oh kalang. Alanglitum pen chetonglo, amatsi la Ronghang sangho atum nangchethanlo, alanglitum abang dothip. Lasi alanglitum ke longle ta aresen mane kejor ta kali, ajat ta kali. Ningkan isi pen pharo isi hini ke ohoi cho-enlo. Lale lease pu ajat he. Pa kachitok ta avelo, thang court agreement ta ave, white paper alongsi toklo ne tokte ne lata. Neli ma ateng tok tokte bon. Lasi lahai an detail alam ke alanglitum inut inut pen nanglitum arjunoi, neli lam jongsi ahok he do pulote nangsainoi. Neliphan ta, pen neliphan ta komatne jongsi alang chokchedet pu nangjongji abang do pulote nangjongnoi, neli ta chepakeng thupo. Lasi neli abangke jirpo ta chimap nangne, longle khela along abangke chiri isi hini kethom kejor adim chini neli, seta lahai ke neli jongjedetlo. Non apharo ban ne kopulo mati. Chiri pharo pho longle kejor along jongsi langdunding pulote dak ke chiri isi isi le parok atum chethak krai seta don pharo pho parok ke ingke dak ke jutlutpo bo ili ke. Lasi choklo. Sentiment non lom la longle phelang aputhak hedi abisi detlo neli ta. Mane kepar pun-e. Lasi do-an alam ta rat ta nangbujidun nai, chethan rapet nai, council kehoi atum ta chini nai. Lapen solar alam abangke chingvai pakka nanglang lake, la pule film pajut nai kalilang. Kalang. Lake athe solar abangke vangpo, poisa chodeng reppo, neli ta long-un tahai poti, neli men ta dolo. Bongrung block 8 along ta neli men ta do tahai po, mane pensi chethak nang tahai po. Bongrung ha Longkathar 1 along ta neli ta do tahai. Lake le neli poisa nangne, solar poisa neli lapen le ilitum a-generation kopusi suliji ma. Tangka ke, tangka value ilitum chinine. Laso tangka longlok pen nekhai nangvirdundet le, laso tangka ali masi kopi mati. Lake le hajira dun rong ang ilitum. Keklem chepadung ang. Ilitum la phot pen ma la malik kacheplang angtung thekthe malik he. Labang chokche kheti bati lut nang. Pini arni besor survey ahut abangke alanglitum aphan khobor bepin alangli ke sen ke-etang a-area side. Amat survey ahut abangke alanglitum la Jain akhandan atum amen Rekha Jain to, Rishi Jain to, kopi pini a-Jain alanglitum chethap thailo ladak. Lasi laso alam ke non nelitum abang ta dak a-homage dak a-local hui pen ta nelitum involve dun nangkok abang lasonlo, laso alongle nelitum karjulong abang jor-etlo pu. Jor-etlo pen Naga atum dak rong chokimpo. Lasonsi nelitum arjulo. Amatsi pu alanglitum be asor atum ta lapu pulote kopulo ma. Pu ke nelitum ke non lom ke nangtum ta social media along ta arnivang ra theklong tahai, ha Karbi Rongbarim pu Lahorijan nelitum abang rong keseng Karbi kom ong Nagaland border pu laso Karbi kepha a-program si dengbom. Don pharo kethom sose haladak nelitum rong keseng. Halaso along abangke pu ke mane mane adalal atum abang longle kejor ichon rok raksi lapu ke do thekthe sang thekthe poisa kar-i. Alongle amalik atum soyong dovek ta alanglitum aphanta hisap en-e pinsi lason adalal atum mokha dopik. Lasi neli la dalal pu alam ta vangjuilopo Karbi atum side. Lasi alanglitum aphan choningri ta ko atum mokha jirpo jirpi do-an setame kali. Itum abang vo chopangreng ang, bi chopangreng ang, longhong chopangreng ang, fishery ok, unti la, lahai aho mo kheti bati lahai kadokave lahai asai le amo le itum chethan ponang. Itum an sose keduk kelak atum ta dolang. Alanglitum ke soyong jo keplang o atum kali. Arnisi pharo kethom ta alanglitum komai un ma un-e ma pu a-category atum side lo bo ta alanglitum alongle kachinghon pini arni ladak ke Ronghang hem lo ho. Alanglitum pini arni charjapsi laso a-reason abang chevangthu haihedet anlo. Longle amalik binong lo kosonlo abangke 1980, 85, 90 aningkan lom alanglitum pen, alanglitum asarbura atum hoi pen longle to. Nangtum alongle chiringkoi dopo. Amuka netum aphan khonduan nangpitha. Ningkan isi pen phokep nangpipo. Pharo nangpipo. Pusonsi pilo kachitok kut thangta ave. Pini arni laso a-reason along kagos potro le hang seta thangta nang-produce un-e. Anta me kosonne kosonne council asor ta a-knowledge ave, neli matha tengte council aphan ta direct neli bodnam ingtungte. Seta revenue office pen abang, ARO a-office pen abang, kosonne kosonne chiri pharo isi ne ga patta chi-olai plut, patta kithi abang do pu ta neli arjulong. Lamba patta abang avelang pu. Lasi chiri pharo apatta council asor a-reason aphan kipidet abangke immediately labang isi a-resolution ensi laso patta cancel nang. Ek number. Dui number abangke longle amalik atum kadokave ladak pu alangli ke Bey sangho, pu alangli ke Timung sangho, alanglitum Ronghang sangho, alanglitum aphan kopi koson Ingti hem asor ta dolo, longle amalik atum vek amen along pu Teron sangho don do, longle amalik vek atum amen along abangsi chitha buhi along ta thap nangpo. Kopi apot ma Chithalong athe, Chithalong pini arni nelitum damlo office along. Seta hadak ke amen ke kopine Rekha Jain tho, kopine a ABC Jain amen si do-etlo. Anke halahai kangthan ni ke non dobom ma SK Mondol along ta bang dengthan nangji-etlo. Athe puke bagan sa ta sapsup ta dokok. Adhek ajo ke sen ta alangtum edetlo. Seta lahai asen ajo ke lease pulo ma nangli kipu, khondua pulo ma lason chot mati. Amat latum ta aningkan par-etlo, non bang alongle kachihanglo. Pi pe-ong ma alanglitum ta joborjosti lo ajat alangtum ta chidokhol detlo. Lasi dak non lahai ajangphong arong pen chenglok kadokave ladak ahem, ladak ke Ronghang hem lo, latum ta chi-replicate ne longle pu bagan nangdunjuilo. Non abang ke komatne akhei aphansi jordetsi rong kepaseng longpo bi pu abang ke labang ke nelitum ta la media along chipha chotchot lam chethan chotchot alam kalilo, lake pirthe ma khruhak pu lake. Lake pirthe ma rat isi mass movement dokokpo, nopak pen chenglok tari do-an sitame nelitum ta chisik chidangpo, nelitum ta theklok alingsi, ha, bap bongnai sita chorpo. La-an angdengsi nelitum ta kevang, la athe longri longpat kachinghonji aphansi nelitum kaike dode sangse ningjebom, anke non longle kejor adalal atum bang nangsang unde. Ki alongle kithi atumsi, longle kipar kiraikomji atumsi ke-un ma, mate longle kipavirji atumsi ke-un ma pu isi a-challenge isi kachebai asonsi do. Lasi labang ke jirpo ta chichininelo, jirpi chininelo, idon irap chichininelo, la longle keraikomji along abang ke ahokpet atum alongsi dodunpo, lapen lahai bepari atum dak nangchoklem mane aphansi XYZ atum aphansi longle kipi pensi pu ajat abang la-an lightly chi-en nangne pu ajat abang. Chidojoilo, chilangdinglo, ha rong isivet, rup isivet, ha pu chipho chiro saide pu amatsi, hala itum chethek-et pu amatsi chelangphrong pu laso abang kali. Pirthe damtang an damtanglo, longle kejor ta lam kimi kalilo Nagaland border along ke. Voiphit sitame, neli pu abang ke, ilitum jongsi isivet, ining chirui do pulote, non ta particularly amuka jordet, amuka jordet pule kachipu kali. Lahai a nanglitum a media hoi pen ta isi ke jirpo jirpi atum aphan kachethanlo je, vo chopangring rong ang. Ave ongte, ave ongte ha ok chosi ra ok chojor rong ang. Upai avedetlo sita second thought dora realize ra je pirthe kevirlo Karbi Anglong ason thakthak Karbi Anglong ke avelo. Ave hodai ma council, council pu council asor ta dak sekai si longle hu neli matha tengde. Alongle abang anta komatne third party hatot pinap pinap dik laso a media pini nelitum dodelang belo festival ta nangji. Festival la season, Durga Puja season, hala pu Rongbarim keseng lason apor ahut. Sita dak abang arnivang si longle customer paklangpo akhobor nelitum kelongsi dak abang ke isi a strong a message dak nelitum pikangtung ke council dobom a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen ke EM sir Amarsing Tisso Land and Revenue lapen alangli ke MP matlo lapen District Administration Nirola Baideo aphanta lapen kadokave do-an arleng kethe aphanta isi choningri abang ke lang rapet, jitu chiraikom rapet nang, rat pen council ining pacheton nang, longri longpat kosonsi ilitum kachiraikom ma along abang ke, non nelitum tame bor-i bomlo, nanglitum kabor-i asonthotsi, Dudu Colony nane eviction lo. Eviction det pen kopi ale dolang, jongsi lapu ke chiri pharo pho, pinap pinap dik ke mane aphan kepithupo, nane chiri hajar isi kepithupo pulote. Hala arat amat ta chidon nangji mati, akeme akam along ke. Lasi, apen hala council along jitu a department along akam keklem atum tame aphrang phrang ko-an ma kepavirji asai kedeng an denglo denglo. Non abang ke muthot lake chithur hampo dak ke. Nang officer ta officer ateng dode pulote officer ta rat lo, rat ta officer lo. Lasi non abang ke lason angdengsi vanglo, pini arni non. Neli hem asor abang ke Sabura Ingti. Anpen alongle kechopi ahut ke Khonduva si kechopi, chiri isi pen ningkan isi chiri isi pen phokep laso ador si kepi. Anpen lason kejor puta kali, ajat puta kali, Khonduva chiri sen kechoklemji pusi bang ta nangkehang. Apotsi, apoisa nangkepilo ra abang ke Captain pen Borua si kevangsi nangkepi. Anpen laso ningkan abang ke nangkepi ta pharo hini ra phokep vet. Anpen ako ningkan hini kethom pen plenglo pharo pho nangpilo. Ako laso pen ningkan hini kethom pen plengthu Dimapur cho-en damlo pharo hini. La-an avelang, hajar isi an ta nelitum paple cholonglelang. Ko-an alongle lo nanglitum kepek ente laso ajoin aphan? Ajoin ba la pia captain pune? Captain aphan kepek ke chiri pho pulone, ko-an pulone chiri isi pen ha kene phokep ador ave pharo hini ra phokep. Kene ahoi nang ke ki-e ahut ta nelitum Borkangbura along damlo. Lata kene sonju abang nangpulo, nangtum ke chedandun un-e pinu, chedanri laso alongle ke nanglongdun un-elo nangtum ke pu amat neli ta kiludet abang apot ningje thekthe. Amen ke Boson Teron, pen neli sabra amen ke Sar-et Teron pu. Pen jo neli pini arni nangtum aphan choro parlo. Nelitum ta dak kadokave pen mo pen kedamtang so kaningje asai thaksi neli along ta laso thaklo. Neli ke Nothong arong, Nothong arong pen ke Teron arong hala. Neli longle ke lapu sa, apu kejut nangthusi do. Neli ta mo pen korte ingjir atum kaningje ateng thaksi, neli longle ta chiri phlikep ra pho ni ke dun-ik juilo. Lasi pen kaningje ason thaksi, ningje lemdet nangnaklo seta, lahai ningduk alam aphrang ako sarbura atum penang an nangsalak tekanglo. Laso pensi atum abang kilu ajok amat, chingki ta thekthe, chethan ta thekthe, kalanglo dak, aphrang ke Jonggu pusi nangkechenglo. Jonggu pen ke captain vangthulo, captain pen RS Joen lo non ke nelitum ke halaso ahut ke bi krai lang la Jonggu pu nangdokhol ahut ta sarbura abang kilu ma kilu, kiduk kilu, thangta chini, nelitum hidi hadak ta do, hidi naidung si nelitum rilo, rilo ta dolo, chek atu do, chek abari do, an an achek keme, an an achek abagan kethe ta Naga atum aphan vansi pachorlap, papilap pen nangdokhorlap, pen la non lason athaklo mo pen la korte ingjir atum kaningje asong thak sarbura aphan ta khajana tong ahanglo ne kopine seta sarbura akai isi abang ke poisa cho-en longle pusi sarbura ta ningjever, neli sarbura ta ke alang ta ning chepa-oipo, ning chepajangjepo. Lasi halaso ahut ke lapu-ansi alang kai abang ke damjuilo. Ako jo non nelitum akai sitame kilu kiduk kesung ajoine pen, choklem thekthe, chodam thekthe, tangka cholong thekthe, maha cholong thekthe, mane tuke patta ta chibolai thekthedetlo. Yate thekthedetlo, lasi neli ahin pen choningri pu abang ke kethe keding atum ba council ahin pen ta la nelitum kiduk kesung kilu kechinine atum aphan ke nangtum prapjin pen nelitum aphan ta nerap asonte ba akimi avarsai nangthan ponthu asonte nangtum kai ansose suri suri ta nangtum aphan chordom thui, choroi. La-an akesiksak pensi nelitum donanglo, non puta nelitum hidi chot ta daksi cheklem, ke hem ta dak masi chikimlo, neli ta laso anaidung alongsi. Lasi tame laso alongle along aputhak ke non puta nelitum aphan ta mo pen la korte ingjir atum kaningje asong thaksi lam keme pu nelitum aphan nangpu vangve. Mane anaidung le dam seta mane aphan ingchek ser, mane aphan ingchek rok lason ta do. Ta nelitum ke, la-an adin pen ta pu hi nangdobom vangbomlo, chebohong bom chingchek bomlo sitame pini arni an abang kejor bang aphan ako kepithu lasonsi nelitum ta chethek longbom, charju longbom masi la non nelitum chingrum an ke nelitum alongle kedun atum angselo lasi. Pathihek pen sitame non nangtum angno sitame chethan nangkoklo. Komat longle kejor thuji pu abang? Longle kejor thuji abang ke la non RS Jain a, lasi kejor thuji pusi. RS Jain ke konat asor lo? Asor abang ke mo pen la nelitum korte ingjir atum kaningje anta chinilo, lasi ahem asor pu ba asor abang nelitum pu thekthe. Konat pen nangvang ne, nat pen nangvang ne, lasi laso abang tarlip thu nangpo la ta prapjin pen lasi. Hala mo pen neli ningje Jonggu pen puta, Jonggu ta konat amonit lo ne chini. Laso pen vangthulo ke captain puta lata konat a captain nangtong do ne. La-an aling abang chininedetlo, la non RS Jain ta dolo dak, ningkan krepho throk ni dak nangdolo he. Ke nanglitum labangso alongle chehang dam ahut kopine kether kehap nanglitum aphan do ma? Nelitum aphan kether kehap mane lalo nangtum ke lalo nangtum ke longlelo ne lahai ke ne namtanglo pusi la RS Jain ta ningje. Te la kenam kenam alo puta nelitum chehanglo, la kechehang sitame alangtum ke nelitum lason inut banghini kedam pen le nangpi kalidetlo mati. Alangtum ke mane isi nangkesalak nangkethuki pensi pa-undetji akarbar apot. Ini pu rong ro keju osomar asonsi nelitum aphan nangvikdet ma, nelitum ke kadokave la mo pen korte ingjir atum kethan aniyom ason, kaningje aniyom asonsi nelitum ke aron ateng pen pu nangchoklem bom nangchohang bom tilo, la lupi ni nangpaklangji upai abang nangpipedetlo nelitum aphan. Labangso aputhak nanglitum komat aphan chethan longlo ma kethe keding? Nelitum kadokave aphan chethan ilong ilang, mane ke chethan apor ta lason thakthaklo nelitum ke la. Ke chongda ne apor chongda dun ronglo, tua choklem ne apor choklem ronglo. Laso amatsi arleng kethe ta aphan ta chini thekthedetlo. Arleng kere aphan ta chini thekthedetlo. Mo pen ason tha alanglitum le Konane asorkari aphan ason ason, alanglitum ta report chipi damlo, alanglitum aphan ta paningje long ahok ave henten lason thakthak lo neli ta lapu ali kave ta la sa bagan ahat puruti ta lahai ali a-pressure ta neli ta thanbomlo lahai hai ke, arong asar arup asar aphan ta sitame alanglitum lam abang enponpedet titi ajalo. Kadokave ko-an alongle do. Pen alanglitum pu bi asor pen kadok hala nelitum pu pen neli nangchethan neli longle kadokave pen ke do dak ke 350 bigha neli roi bon. Alangli ke kadokave ke, thijok lo, thijok lo. Lake madu alongle ta kalo Karbi alongle aise lo. Patta chiklemdetlo. Patta chiklemdetlo. Patta abang than nangji pusi nangtum. Patta, neli ahin pen ba kadokave rat ahin pen ta lasi chiningrilo. Nelitum ke ajat avarsai ta chichininedetlo. Alanglitum aphan le konat pensi laso ajakong pira patta kepilonglo ma lasi prapjin pen jongsi alanglitum matha nangrapji aning hang ba nangrap pame pen kami pi pulote la non prapjin pen la patta abang ingthan ra nelitum kadokave aphan ta nelitum methang methang amen le nangpachiyok longte pu neli ahin pen nangchiningrilo ba rat ta kadokave ta lasonsi chiningrilo. Lasi prapjin ta thihek pen neli la-ansi ningje.